Eshu AM pass trippers kolonani wena part 1 zong remember hey yeah ngithi ukuhlaphiniza amabhazi kancane sasko ayike into zilahlwe wena zong remember yasemqhubeni yo isikasa ngisabayibiza ngekoko elami people njengoMessi lona ehlaba inkomo isayam ngeke usizwe sichophoza uza nosawoti beef ikhona niyayichophoza sidedela amabhazi sihlekela amafazi sinekela abaphansi sidlela amanatshe sipheqeza umakasi bathi noma usungangiduba mjitha ungiphakeli namabhazi akaweki nawa wakhokheli uzenza isinqadu njengomfana oqala ukuphapha number 1 awazi lutho wamasimba nje isihlama wena uncela imash nje yento yozilahlwe noma usungamasha one fuck ngeke kuphakwe itemate suka wena emene wrong 10 ngizowaqeda lamateka ngwafake kwi-casket my check mofa wena uzenza ubasted wazama unokungiphaphela ngakhipha nakwi-pockets ngiyababuka abahlinile bazothi ngidisa bona kodwa ngiyona inyoni ngoba bangicuphile nami isikhathi sami ukuthi ngikhiphe ungaphakathi othi ngishaya indlwabu nami ngikhiphe ungaphakathi kuluva ngiyakhuza suka bese ngigudla ngithandela idudla ngiyiponstar kodwa inkoma ngisoze ngayimonqolova bayangibhuqa ngizothula ngibabuka iflona ngiyayithunga bese ngidakotshwala ngiyabatshela uwafika ngikhoza usikutheni kulabo hlama sikukha bangacwali bese ngidisa ingane ezincane vele ngeke zingakaki hehe ngiyabahleka bonke abangahlabi laba bazokushaya iponyaponya ngeke singabaphali I don't give a fuck noma ungabhema neglue and the everywhere so bahleka bheka nasi struna no motherfucking gadagade so banqoma show yo sasikuyayidalela iskillisa increase up hehe sohleka vele kuhleka noma kufiwe you want to beat me ozalana kuvele kunyiwe khona yini beef ekhona kusho umrepo wekufuthu egulelayo nayo usedinga imboza nina namahloni njengomuntu ongaphuzanga bese nihambe nilala plus njengethekeni engahlatshwanga abanye mebesigulela bezelana sobatshela bese beza nezingane zabo nazo sobarephela phansi komthunzi wesihlahla phansi komthunzi welanga lento iyayifanela ngoba siphansi komthunzi womhlaba enandikasi lamle phansi emzinyathi bathi baphethe amakasi kodwa baduma ngosinayi nibona nithopi ngakho nginibiza ngenyoni mina ngehlanyele ebhithini ngibize nangeghost ngispoki fuck wena bastard wisibuzi wisinqadu ngoba umusha iponyaponya uyisoli buka ngiyakokota ngiyanqonqoza commercial ngiyaqophoza ngiphinde ngiyaqophoza qoqoqo umkhaba ngiyawubhoboza movu uyafohloza uyaphambana igazi liyagobhoza ngishaya iflow yahashisho buku uyasokola anginendaba nawe vela ungisiza ngalutho plus umsuzo uyawurata uma uhamba nomhudo yini ngawe wena wasugcwala intshebesweni imina gazi lona ukuqhanyeliswe kuseni ngusasko into yozilahlwe ngubaba into yozilahlwe ngusasko into yozilahlwe ngubaba into yozilahlwe ginqi papa vele sengayivala ntshela uHoney B he ukuthi azongivala vele ngiyamhalela skoni futhi aphinda agcwale ezelana ekepeni khona ezosakhwa ya sasko AM awugcwala unani wena Jeepers Creepers sonibamba kwi-part 2 hey boy Leonto seyidalela kwaphela gcwala unani wena AM